Yn gyntaf, ar am. Helo, Symai. Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith, podlediad rhyngwladol erbyn hyn, lle mae yna Americanwr sydd ar hyn o bryd yn yr Unol Daleithiau yn geisio addysgu rhywfaint ar Gymro triennus o anwybodus o Ynys Môn ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth i iaith ei hun. Da ni ar gael trwy'r gwahanol ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle da chi'n gallu gwylio ni hefyd, da ni ar gael gynta ar am. Jerry, y tro dwytha nes i wir fwynhau dysgu am William Salesbury. Lle da ni'n mynd tro yma? Wel, wrth drafod William Salesbury tro dwytha, da ni'n sôn am ei ragymadrodd i'r llyfr Oll Synnwyr Pen. Ac mae'n siŵr ti'n cofio, ti'n ddisgybl da. Cynnwys y llyfr ei hun yw casglun o ddiarhebion Cymraeg. Gan Gruffudd Hiraethog. Y bardd Gruffudd Hiraethog, yn union. Felly heddiw, dyn ni am droi, edrych ar ochr arall y geiniog mewn ffordd. Diddorol. Ac edrych ar berthynas William Salesbury y dyneiddiwr a Gruffudd Hiraethog y bardd trwy lygaid y bardd Gruffudd Hiraethog. Ond un peth i bwysleisio wrth ni drafod dyneiddiaeth, a mi ddyn i hyn rhyw 2 pen yn ôl. Mi welwn ni enghreifftiau nes ymlaen yn y gyfres o berthynas anodd, eleniaethus, gystadleuol rhwng dyneiddiwr Cymraeg a'r beirdd. 2 garfan o Gymru Llengar oedd a syniadau tra gwahanol weithiau o ran dyfodol yr iaith Gymraeg yna. Ond o ran y berthynas rhwng William Salesbury a Gruffudd Hiraethog, dyn ni'n gweld berthynas gyfeillgar, berthynas adeiladol. Felly, fel nathon ni nodi tro dwytha, mae William Salesbury yn lyfr yn pwysleisio'r ffaith bod Gruffudd Hiraethog wedi gwneud y gwaith halad o ran casglu dyfodol. Mae'n gofyn i ddarllenwyr diolch iddo fo, nifer o weithiau mae'n deud Gruffudd Hiraethog ddyle gael y diolch am y llyfr. Felly, dyn ni wedi gweld bod y dyneiddiwr William Salesbury yn talu teyrned i'r bardd Gruffudd Hiraethog. Rwan, dyn ni'n mynd i weld y bardd Gruffudd Hiraethog yn talu teyrned i'r dyneiddiwr lle. Felly, dyn ni am ganolbwyntio ar un testyn, un gerdd, math o gerdd Gymraeg draddodiadol iawn, cywydd mawl. A dyn ni wedi darllen cywydd y mawl yn y gyfres gynta, wedi trafod hynt a helynt y traddodiad barddol ar cywydd mawl yn y ganrif hon ac yn y blaen. Felly dyma cywydd o fawl a ganodd Gruffudd Hiraethog i'w gyfaill William Salesbury. Mae'n enghraifft wych o'r cyfuniad rhyfeddol o'r hen a'r newydd sy'n norweddu barddoniaeth Gymraeg yn y cyfnod. Mae yna ddigon o enghreifftiau o elfennau traddodiadol y math o beth oedd wedi nodweddu'r traddodiad ers canrifoedd, plis nodau'r canu mawl Cymraeg fel bethau. Ond hefyd, mae'n canmol y dyneiddiwr William Salesbury am rinweddau newydd, am ei ddisg, allweddau'r y cyfnod o disg yna, oes y daden i disg. Am fod yn ddyneiddiwr, a diw'n mynd defnyddio'r gair a mae'n dweud am o'n ffordd arall. Felly, dwi'n meddwl sy'n ddod o craffu ar hynna. A na ni ddechrau, mae'n sôn cofiwch mi oedd William Salesbury wedi enni yn Llansannan, fel ti'n gwybod yn iawn, a chysylltiadau yr ardal, ac wedi byw yn plasus Llanrwst. Da ni'n gwybod rhywbeth am Gruffudd Hiraethog? Yn amlwg mae'r enw Gruffudd Hiraethog. Oedd o'r un ardal hefyd. Na ti. O gyn arall o Llansannan ffordd na. Teithiol ar hollol. Mae'r ardal honno'n bwysig iawn yn y cyfnod hwn fel ti'n gweld. Felly, yn y dyfyniad cynta'r cywydd, mae'n gosod y llwyfan, mae'n sôn am achau ac am gartre William Salesbury. Just un cwpl o'r cywydd i ddechrau. Reit, felly, mi ai ati efo'r dyfyniad cynta. Lle bu'r ordain llwybr i'r deg, llawn ras a dawn, Llanrwst 10. Ie, felly oedd William Salesbury yn byw yn Llanrwst, felly Llanrwst 10, mae'n llawn gras a dawn, achos mae William Salesbury yn ddyn llawn ras a dawn, Llanrwst. Dawnus ac yn y blaen. Erbyn rwan, da ni'n canu am Gymru Lloegr a Llanrwst. Llawn ras a dawn, Llanrwst 10. I'n union, hollol. Ac lle bu'r ordain, y drefn, y ddarpariaeth, hwrach gwledd ar gyfer y bardd ac yn y blaen. A wedyn mae'r cwpled nesaf yn crynhoi llawer hefyd. William Wyd a eilw am wyn, William urddoeth fel myrddin.
Ie, ni gyd. Felly, mae'n uchelwr... William Salesbury felly, William Wyd a eilw am wyn, William Urddoeth fel myrddin. Ie, felly uchelwr yn ei lys, yn galw am wyn, yn gwledda gyda'r bardd, yn hael, mae'n siŵr, yn croesawu'r bardd ar wledd. Ond hefyd William Urddoeth, mae'n ddoeth, mae wedi bod yn y brifysgol Rhydychen, mae'n dyneiddiwr. Ond, diolch yn cyfeirio Rhydychen, mae'n cyfeirio Myrddin, yr hen bardd Cymraeg. A'r traddodiad, mae'n doeth fel yr hen fardd proffesiynol Cymraeg yna, felly mae'n wych dydi. Ydy, ac fel, ti'n bod, mynd yn ôl at y gyfres gyntaf, mae Myrddin yn codi ben drosodd a thro. Yndi, a fel Taliesin, yr hen chwedlon o hwnnw. Felly mae o'n defnyddio gynhysgaeth yr hen draddodiad barddol Cymraeg i ganmol uchelwr o ddyneiddiwr, a mae am ei ganmol wan am rhinweddau eraill, ond mae'n ddoeth mewn termau traddodiadol hefyd. Felly dyfyniad nesaf fan. Fo wir dy gorff wrda i gyd, foddion y saith gelfyddyd. Ystriw holl soffistri hen yw'r dichell o Rhydychen. Rhoi dadl parod ydwyd ac ar ddysg rhagori dwyd. Ia. Da iawn. Felly dyma fo, mae'n canmol yr addysg gafodd William Salesbury yn Rhydychen. Mae'n enwi'r Rhydychen yma, dydi? A mae'n ffordd benodol iawn. Fo wir dy gorff wrda i gyd. Mae dy holl gorff yn gwybod. Ti di amsugno yr holl ddysg yn y gorff. Mae'n rhan o dy waed. A ti di amsugno'r saith gelfyddyd? Ia, moddion y saith gelfyddyd. Cofiwch mi oedd y cwrs gradd hwnnw mewn prifysgol Rhydychen yn gwrs penodol iawn yn cynnwys gramadeg yr Iaith ond mae saith elfen yn dod. Rhedreg, hanes ac y saith gelfyddyd. Felly mae wedi i gymharu â Myrddin, yr hen fardd Cymraeg, o'r hen oesa chwedlonol. Rwan, mae'n ei ganmol mewn ffordd fanwl iawn yn hyrmau'r addysg gafodd o yn Rhydychen, cyfuniad o'r hen a newydd. Ond dwi'n mynd all y gwplad nesaf, rai fi ddweud, achos ystriw holl soffistri hen yw'r dichell o Rhydychen. Ia. So mae dichell o Rhydychen i fi yn swnio fel bod o'n mae di camol, a wedyn mae'n tynnu o gyd yn ôl rhywsyd i gilydd. Wel, ia, mae soffistri hefyd yr un, mae soffistri yn dwad oedd isgol neu fudiad neu garfan o athronwyr yn yr hen roeg soffist ac yn y blaen, mae'n dod o fyna. Ac mae soffistri yn gallu golygu mwy nag un peth. Mae'n gallu golygu math o athroniaeth yn gyffredinol, ond hefyd yn amlach yn ffidio, mae'n golygu twyllo, defnyddio... Ia, dyna be o'n i'n feddwl... Ia, defnyddio dysg i daflu llwch i lygaid rhywun, da. Mewn ffordd soffistri, da, fel ydych chi'n clywed... Ond be mae'r cwpled yma'n ddeithan, yes? Wel, mi oedd myfyrwyr yn Rhydychen yn dadlan amal, mi oedden nhw'n defnyddio'r iaith Ladin yn trafod, yn dadlan. Ymryson felly, ia. Ymryson, fel ydych chi'n cael debate weithiau heddiw mewn prifysgol. Dal i wneud o'n Rhydychen, ia. Cymryd un safbwynt, a rhywun arall yn cymryd safbwynt gwrthwynebus i ddadla weithiau, da. I ennill y ddadl, nid i fod yn wythnu. So rhywbeth felly, mi ellyn meddwl bod yna rhywch wink bach sleu yn lladd ar y fath o beth, ond dwi'n meddwl, mae'n canmol i fe, mae'n sôn yma y dadla. Rhoi dadl parod ydwyd ac ar ddysg rhagori dwyd. Ti'n barod dy ddadl, ti'n rhagori ar ddysg. Ac unwaith eto dysg. Faint o weithiau, dyn ni wedi gweld y gair dysg yn y penodau ddiwethaf. Allweddau'r buzzword, allweddau'r y cyfnod, reit? Ac bardd traddodiadol yn canmol William Salesbury am y ddysg newydd gafodd o yn y brifysgol yn Lloegr. Ac hefyd, mae'n debyg yn nabod William Salesbury ddigon da i wybod be mae William Salesbury'n ystyried yn bwysig. Hollol, yn union. Wedi gwybod y ddau wedi teithio'r holl ffordd i Lundain efo'i gilydd, wedi treulio tipyn o amser yn nghwmni gilydd, yn union. A wedyn, mae'n bethau gwahanol iawn hefyd, fel y cyfeiriad at Myrddin. Dyfyniad nesaf, un llinell i chdi, y dyfyniad nesaf. Brytwn ddill, Brytanaidd iawn. Ia, felly, mae hefyd yn pwysleisio i Gymreigtod o. Mae o'n byw, mae'n gweithredu mewn Brytwn ddill, Brytwn, sef... Cymro felly. Ie, mae'n Brytanaidd iawn. Mae'n Gymreig iawn. Dyna mae fy nghydweithwyr i'n deud yng Nghaerdydd. Oh, Richard, he's very Welsh. He's very Welsh. Nid he's very British. Ond dyma be mae hwn yn deud. Mae William Salesbury'n very Welsh. Yn union. Ond, di o ddim yn deud
Cymro ddill, Cymraeg iawn. Na, achos yr hen... Britanaidd. Ia'n hollol. Wrth gwrs mae'n deud i fod yn Gymro i'r carn, mae'n Gymreigaidd iawn. Ond bob tro, dyn ni'n gweld awdur yn y cyfnod yma, dwi'n i'r gair Britwn a Britanaidd a Britaniaid, yr hen Britaniaid, mae'n llwythog iawn ag ystyr, ynddo? Mae darllenwyr neu'r grandawyr, os ydy'n dychmygu bod y cywydd wedi ganu gyfeilion telyn yn y plasus yn llanw'r ystella, yn syth byn yn meddwl am y traddodiad hir y pharchus yn mynd yn ôl i Sieffre Fynwy a Thu Hwnt mewn radda, yn sôn am linach arwrol yr hen Britaniaid, Britus sy'n rhoi'r gair Britus i ni, Britanniaid i ni, Brenin Arthur ac yn y blaen, Cadwaladr. Wel, a'r tyduriaid, a'r holl ffordd ar y tydiliad, dilysu hynny'n ynddo. Ond hefyd, a dwi wedi deud hyn o'r blaen, nifer o weithiau mae'n siŵr, mae'n dwi'n gron gynnau braidd, ond mae'n bwysig iawn iawn o ran hunaniaeth Gymreig, ac o ran traddodiad ffug hanesyddol yma, o ran Brit y Brenhinedd, yr holl beth am Britus yr hen Britaniaid. Chwedloniaeth ydy o'n ni heddiw ffug hanesyddol, ond eto, mae'n cynnwys sylfaen sy'n hanesyddol gywir. Mae'n fodd o agoffa'r Cymru i bod nhw'n ddisgrifion i bobl wreiddiol yn Ynys Brydain, ynddo? Cyn y Saeson, cyn y Rhufeiniaid, cyn y Normaniaid, ynddo? Felly, bob tro mae rhywun yn disgrifio Cymru fel Britanniaid a'r Gymraeg fel Britanniaid mewn ffordd. Mae'n dweud, pwys wlwch, ni yw'r bobl wreiddiol yma. Ond, dwi'n darllen gormod i fewn i hyn nhw'n Jerry, ond os ti'n dweud bod gen ti'r traddodiadau yma sy'n mewn perthynas, hyd os di perthynas Gruffudd a William yn un da, mae'r berthynas o dan hynny yn fwy anodd, a dyma fo'n hawlio William i'w sylfaen i draddodiad o, ynddo? Un o'r hen Britanniaid. Mae o'n un o'na ni yn y pen draw. Mae'n very Welsh. Mae'n Britanaidd iawn yn y pen draw. Yn union. So, yr holl stwff newydd ma, yr ffaith bod gen fo'r 7 gelfyddyd ag ati, mae o dal yn Brytwn ddill Britanaidd iawn. Yn union. Ac mae'n ffordd wych hefyd. Mae'n bwysig cofio'r oes. Dydy'n sôn am oes y tuduriaid. Rhywun oedd wedi cael addysg yn Rhydychan. O ran, mae William Salesbury wrthi yn ceisio sicrhau bod y Beibl Cymraeg yn cael ei gyhoeddi, cofiwch ar ddiwedd, ei gyflwyniad i Oll Synnwyr Pen Cymro ynghyd. Mae'n dweud peryndotwch yn droednoeth at y brenin i ddeisif cael caniatad i gyhoeddi y Beibl yn Gymraeg. Mae wrth i'n gwneud hynna, mae'n gorau mynd i Lundain, lobio mewn ffordd y goron a'r llywodraeth. Mae'n gorau gweithredu oddi fewn i'r drefn diduraidd a'i holl hiala a'i holl beryglon. A felly gweiniaethu brenin neu frenhines yn oes Elizabeth Saesneg, ond eto mae'n un o'r hen Frytaniaid. Mae fydda un fyd gwleidyddol wedi drawsosod o'r hen fyd. Mae'n diddorol o ran hynny'n y gyfnod. A wedyn, a mi welwn ni am y thema yn codi eto, y dyfyniad ola. Mae'r dyfyniad ola, unwaith eto, dyma Gruffudd Hiraethog yn canmol William Salesbury am ei addysg, am ei ddysg, gan ddanylu yn benodol. Mae'n wedi sôn am ei addysg yn edrych, rwan mae'n manylu ar yr holl ieithoedd mae William Salesbury'n gwybod. Oth ennau 5 iaith union, ar un sydd i'r ynys hon. Brig perffaith lladiniaeth 10, brau groew, ebryw a groeg. Band hyfedr ben to ifanc, Britanniaeth a phrif iaith Ffrainc. Ie. So, oth ennau 5 iaith. Ti'n siarad 5 iaith? Ie, oth ennau, oth y geg. Bron gymaint eich di, Jerry Hunter, os dwi'n ie. Wel, mae'n ei cyfri 5 iaith union, a wedyn sbio di ar linell nesau'r cwblau. Ar un sydd i'r ynys hon. So, 6, de. Oce, 5 iaith. 5 iaith a Saesneg. O, a Saesneg ydy'r un sydd i'r ynys hon, iawn. Dwi'n meddwl, achos mae'n enwyr Gymraeg nes y blaen. Mae'n synwyr, oce. Felly mae'n chwaraesion. Mi wyt ti'n siarad 5 iaith ac un arall Saesneg. So Saesneg yw'r un sydd i'r ynys hon, dwi'n meddwl. Wedyn mae'n manylu. Brig perffaith lladiniaeth 10. Ie, fel Lladin, felly Saesneg, Lladin. Ie. Brau, groew, ebryw a groeg. Ebryw... Hebreig.
Hebraeg ydi ebryw. A groeg. Hebrew felly, ebryw. Brau, groew, ebryw a groeg. Iawn. So, A wedyn, pedwar. A wedyn, band hyfedr ben to ifanc. So sanged yna rhywun neill yn chwintio i gynulleidfa, tydi o'n arweinydd medrus genhedlaeth ifanc o bobl heddiw. A wedyn Brytaniaeth, Cymraeg, a phrif iaith Ffrainc. A dwi'n licio prif iaith Ffrainc. Achos mae'n lot, yn y cyfnod yma, mae'n lot o ieithoedd yn Ffrainc. Mae'n gwybod am y Llydaweg a Provençal a Basgeg. Yn hollol. Felly mae'n siarad 6 iaith. Saesneg, Lladin, Breig, Groeg, Cymraeg a Ffrangeg. Ac wrth gwrs, dydy o'n dweud Cymraeg, mae'n dweud Britaniaeth unwaith eto. Wrth fel mae'n iael fo'n yn dweud Britwn ddill, Britanaidd iawn, wrth gan William Salesbury, mae'n dweud mae'r iaith mae'n siarad hefyd yn hynafol. Britaniaeth yn pwysleisio hynafiaeth yr iaith Gymraeg. Ond eto mae hwn, fynd yn ôl at y thema di ynglyn â dyneiddiaeth, a mae'r ffaith, mae adfer dysg o'r Groeg ac o Rhufain. A dyma ti, mae o'n siarad Groeg, mae o'n siarad Rhufeinig, mae o'n siarad Hebraeg, mae o hefyd yn Saesneg a Ffrangeg a Cymraeg, di iaith ei hun. So mae o'n pwysleisio'r pwynt ynglyn â... Mae gen ti fardd traddodiadol yn canu am prosiect dyneiddiol mewn ffordd. Yn union. So mae'n ddiddorol iawn yn dydy. Yn union, cyfuniad o'r hen a'r newydd. A hynny oedd i fewn i fframwaith math traddodiadol o gerdd fawl, cywydd. Mae cywydd a mawl wedi canu ers... Sy'n cyfeirio, a mae'n cyfeirio at Myrddin ar... Yn union. Ynys Prydain. Ffantastig. Felly mae'r testyn ei hun, y cywydd hwn, yn ddiddorol ofnadwy, achos mae'n dangos sut oedd y traddodiad barddol yn esblygu, yn amsugno ac yn gorfod, amsugno a thrafod nodwyddion yr oes newydd i oroesi, ond hefyd yn parhau'r hen agweddau lle. Mae'n gywydd hir, dyn nhw'n di trafod rai llinellau lle. Ond hefyd, mae'r cywydd ei hun, fel y ragymadrodd hwnnw i'r llyfr Oll Synnwyr Pen, yn tystio'n hiawdol y berthynas gyfeillgar agos a chadarnhaol rhwng y dyneiddiwr William Salesbury a'r bardd Gruffudd Hiraethog. Cofiwch hynna da chi, bobl sy'n gwrando ac yn gwylio, achos mi gawn ni, hwrach yn y benod nesaf, lle mewn cwbl o benodau, mi gawn ni ddigon o enghreifftiau o berthynas rhwng dyneiddiwr a bardd nad oedd mor gyfeillgar. Weithiau mi oedd y ddwy garfan yn mynd ben a'i gilydd a'r naill yn lladd. Mae'n wedi y dyneiddiwr yn lladd o'r beirdd a fo'n hen ffasiwn. A hwnna'n orig bach hyfryd arall yng Nghymru, Gruffudd a William, Bromance. Bromance Cymreig. Mae eisiau ffilm daith, mae eisiau ffilm lle mae'r ddau yn mynd o Lansanna neu Llanrwst i Lundan. A ti'n gallu... Chi syniad am ddim i bobl sy'n datblygu rhaglenni Cymraeg. Dwi'n siŵr fydd Esbydwrec yn bownd o gomosiynu hynna, byddan. Dwi'n gweld Rhys Ifans fe William Salesbury. Rhys Ifans fysa Gruffudd Hiraethog. Rhys Ifans fysa rwy'n mwy straight. Matthew Rhys fel William Salesbury. Rhys Ifans, dyn ni gwir, anghofiwch Esbydwrec, da chi'n mynd cael y syniad, da ni'n mynd syth i Hollywood. I pitcho fo. Felly, falla fydd na ddim Pennod tro nesaf. Na, beth bynnag, Jerry, diolch. Oedd hwnna yn hwyl ac yn hyfryd, a nes i wir fynau. Felly, da ni wedi cael cipolwg ar William Salesbury a'i sideman Gruffudd Hiraethog, wedi mwynhau yna'n arw iawn. Cofiwch fod na lot fwy o stwff fel hyn, fel arfer efo llai o rwdlan na da ni newydd wneud rwan. Mae'r cyfres gyntaf i gyd, rhyw 20 o raglenni ar gael ar am bob math o stwff o'r gododdin ymlaen at y tuduriaid. A fyna, cofiwch fod Jerry yn darparu rhyw fath o grynhodeb cyfrwng Saesneg o gynnwys y penodau yma, hefo llai o rwdlan. Bosib iawn bydd Rhys Ifans, Matthew Rhys, ddim yn ymddangos yn y fersiwn bryntiedig o'n. Da ni hefyd yn pwyso yn galad arno fo i baratoi cyfrol
Cymraeg a rhyw bwynt yn dod o hyn i gyd at ei gilydd. Cofiwch, a da ni'n ddiolchgar i Jerry wrth gwrs am ei frwdfrydedd ei wybodaeth. Da ni'n ddiolchgar iawn i Richard Martin. Da ni'n cofiwch bod yr podlediad ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Da ni'n gyda'r am. Ti'n deud hynna ar ôl i fi ddeud bod o ar gael ar YouTube lle da chi'n gallu gwylio ni hefyd. Da ni ar gael yn gynta, Jerry. Yn gynta ar am. Da ni yn cael ar gynta ar am. Da ni wir yn gwerthfawrogi os da chi'n sôn wrth bobl am fwdolaeth y pod. Does gyda ni ddim modd o ddeud wrth bobl bod o'n bodoli, ond i bai bod chi yn gwneud hynny. Felly da ni'n gwerthfawrogi bod chi'n cenadu ar yn rhannu. A fyddwn ni nôl, siwr o fod fydd Hollywood wedi'n troi ni lawr, a fyddwn ni nôl yn fuan efo'r bennod nesa. Ond tan hynny, diolch i chi gyd, a hwyl am y tro. Hwyl fawr.